Enric nata dadati na kinari adi tanto agsina uray no aginadayuta di tanto agbaling sikakin siya tulae di aginayatong paltane sakti at akadata dito ko man agsarday dito ko man makeltay ketong palenta ko ma dahil di ka rin karita asikakin siya tulaing di aginin na yatong patanin di tanto kumapulos ipalubos ang makiltay di arapak ta adatalat agin na yan ang pinatigit di ang nalayo sagot ko laeng ken kabyag